Nekumok imoyiaritin, nesei emoyian taancho lalak lemaasai. Eihunye iltung'anak iltagiligil. Ata ninche tenitoni aanya nkiri nejo oltung'ani maata maata dii ninye olalai lanyayie. Etang'adutua eishuaki iltung'anak ilala kitautoi amu nche etii imoyiaritin oolala naanyaita oltung'ani muda naado ntosioko adol omeu aipunguka enye auluo idipa olalai aiting'o. Nche etaamara wadudu atua metang'aduto. Kwa nche kijoki oldakitari meeta ele alai olikae hani eng'eruno taake olchani lenye. Neihuni iltung'anak ilala. Kake enemu nai itasioka oltung'ani alo aing'uraa entoki nikinyaita olale neji ee etaamata wadudu peno kake iwuo ewuei sapuk. Ninter aiokoa ilala linono niik ilala kat are au kat uni tendama nabo aasil. Esilaa dii irmaasai ilalak naleng. Mataapare ilalak lang' afya enkutuk ino peyie pemikintoki aturaa ilalak ewuon kira kunyinyi. Keinepu oltung'ani kabla selasini idipa atang'ero ilalak waare okuni mpaka kenya otabayia hamsini mpaka mia.